Berikut ini adalah testimoni penderita batuk berdahak yang sembuh setelah mengonsumsi herbal KNC Jeli Gamat. Assalamualaikum, saya seorang ibu dari seorang anak berumur 3,5 tahun. Saya dari Jawa Tengah. Anak saya mempunyai riwayat mudah batuk pilek. Awalnya, kalau minum lewat gelas atau botol, mudah tersedak. Tidak lama kemudian, pasti batuk pilek. Dahaknya susah keluar disertai sesak. Sebagai seorang ibu, rasanya tidak tega melihat anak batuknya yang begitu menyiksa. Kalau lagi batuk tiap malam, susah tidur, gak mau makan dan minum, sampai pernah harus dirawat di rumah sakit. Kemudian, saya mencoba cari informasi lewat internet obat herbal yang bisa sembuh dan aman dikonsumsi oleh usia balita. Saya menemukan herbal KNC Jeli Gamat. Saya langsung beli 2 botol. Awalnya saya ragu untuk kasih langsung ke anak saya, tapi saya beranikan bismillah untuk dikasihkan. Alhamdulillah sudah ada perubahan, anak saya sudah gak mudah batuk walaupun terkadang masih ada sedikit batuk kecil, tapi gak sampai benar-benar batuk yang harus dibawa ke dokter. Sampai sekarang sudah habis 3 botol. Terima kasih KNC Jeli Gamat Herbal, semoga bisa bermanfaat untuk semua. Jika kamu mau mengobati penyakit batuk berdahak dengan herbal KNC Jeli Gamat, kamu bisa pesan lewat kami dengan cara klik link pemesanan di deskripsi atau hubungi WhatsApp kami ke nomor di bawah berikut 0831 1715 4344. Berikut keuntungan jika Anda membeli online lewat kami. Kirim barang dulu, baru transfer pembayaran. Produk 100% asli dengan stok terbaru. Siap melayani 24 jam konsultasi. Nah jadi itulah kesaksian sembuh penderita batuk berdahak setelah mengonsumsi perantara herbal KNC Jeli Gamat. Terima kasih dan semoga bermanfaat.